Rahmanir Rahim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Junor 7 tarík, 2023, budbaror hóbor. UNHCR or zimmadar Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or máze visit goijjé de halotor máze Rohingyar hal haliyottore sai bade joldittú joldi Rohingyalla modotor zoruri óiye buli yore yó UNHCR or torfóttun hoiyé de yó asé. Endilla Bangladec Cox's Bazarot asé de Rohingya ókkolottu dhaktor hána ókkol óite ehónor thaimor máze biyaram ógera loiyóre beca beci duk fadde. Endilla laddu Rohingyar fuain zerfuain ókkole talimi elóm ókkol cíki faribálla buli yore yó Bangladecor hókumotore aros goijjé buli yore yó hoiyé. Endilla cántir torof loi Rohingya ókkole racon wagera faibálla buli yore yó endilla UNHCR or torfóttun modot ó gorí zaibálla asé buli yore yó hoiyé. Endilla 9 lak 20 házar uore Rohingya ókkol asé de éçe bútore kessú Rohingya ókkol bácon cóorot giyé de ítaralla yó UNHCR or torfóttun modot wagerar zoruri beci óiye buli yore yó hoiyé. Beca beci Rohingya ókkolottu refugee camp or máze tákite muckil buli yore yó UNHCR or zimmadar Bangladec Cox's Bazarot aiccé de éçe yó hoiyé. Endilla Mocha cyclone tuwanor zoriya luksan óiye de ítaralla buli yore yó UNHCR or torfóttun modot ó gorí zaibálla buli yore toiyari loibar asé buli yore yó hoiyé. Ennan óiye de UNHCR or Bormar decor máze wafes zaibálla buli yore bácon cóorottun Rohingyar family sarigán manúic óiye de 23 zon. Ítara Bormar decót wafes zaibálla buli yore toiyari loiyé de e hotalla buli yore UNHCR or torfóttun tarár racon ókkolore ehónor thaimot bondo gorí félaiye buli yore yó hoiyé. E sarigán family ehón Bangladec Cox's Bazar elakar máze hókumotor torfóttun aijjé de endanor fúañti ana ehónor thaimor máze tarár raconore bondo gorí diye buli yore yó Muhammad Mizanur Rahmanor torfóttun hoiyé de yó asé. E Rohingya ín decor máze zaibo de e hotalla buli yore tarár racon ókkol bondo goijjé de buli yore yó hoiyé. Endilla UNHCR or torfóttun Cox's Bazar elakar máze asé de Rohingya ókkol noóile yó endilla bácon cóorottú zadde Rohingya sair family ítarar racon ókkolore ehónor thaimor máze UNHCR or torfóttun bondo gorí diye buli yore yó hoiyé. Endilla aró kessú hóboror máze zani aiccé de ki hoitó sailé, endilla Bormar hókumotor torfóttun Rohingya loi zaibo de ítarare racon dibo de Cainar modotor racon buli yore yó hoiyé. Endilla Bangladec loi Borma loi yore mocora gorí bade Rohingya ókkolore wafes dibálla toiyari gorédde e hotalla buli yore Rohingya ókkol zaibo de ítarare Cainar torfóttun modot ó gorí zaibo buli yore yó hoiyé. Ehónor thaimor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp 13 zennan asé, ennanor máze aziya raitor 4 bazedde halotor máze beca beci zot diyonor zoriya tharal ókkol maijjé de e hotalla buli yore. Endilla tharal cítka aiyóre betharir máze foronor zoriya bethari fúçiyóre ehónor thaimor máze uggúa manúicor moutor mukabela gorá forer, ar uggúa maiyafuattún ehónor thaimot biyúc óiye buli yore yó refugee camp ottún report ókkol dedde yó asé. Endilla camp 13 máze endilla bethari fúçonor zoriya tharalor cítka foijjé de e hotalla buli yore meçi foijjonto fáçiyóre ehónor thaimor máze maiyafua uggúattún foran asé né nái aijjó ennan zani nofarilé yó endilla ar uggúa maiyafua ehónor thaimor máze biyúc buli yore yó hoódde yó asé. Endilla Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or máze beca beci zor ókkol dedde e hotalla buli yore endilla aziyar raitor 4 bazedde halotot beca beci zot diye de e hotalla buli yore endilla tharal ókkol maijjé de e hotalla buli yore tharal cítka foronor zoriya gaa máze endilla cítka anor zoriya bethari fúçiyóre endilla zohóm loiyóre moutor mukabela gorá foredde buli yore yó hoiyé. E ze maiyafuattún moutor mukabela gorá forer íbare Bangladecot aiyóm hoóde íbar torfóttun CPP ókkole tarare help gorí yore endilla Brekor dhaktor hánat golai bade ehónor thaimor máze ítarare Kutupalong camp or máze refar diye buli yore yó hoiyé. E Kutupalong MSF dhaktor hána zendilla asé, endilla máze refar diyóre tarare elaj gorér buli yore yó hoilé yó ehónor thaimor máze maiyafua uggúattún basé né mori zagói ennan dhaktor foijjonto cántir torof loi hoi nofarer buli yore yó hoiyé. Endilla Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee camp or máze zor boiyar aile beca beci luksanot foóñsa zai de éçe ehónor thaimor máze ítararor mukabela loiyóre manúic ókkolóttun ocánti ói giyói bóli yó kemp 13ttún Ruáingar hórkoti uggúaye hoiyé de yó asé. Añára aró tadarot gorát así. Bangladec Kosbazar elaka, zar nam Teknaf asé, Teknafor Alihalittún Ruáingga hodúnore dóri loizai baade endilla dhahañti ókkolore dóri loizanor zoriya 7 lak thiañ dóri thiañ ókkol maigil de yó asé. E thiañ ókkol di no fare de e hótolla bóliyóre hodún Ruáinggar át ókkol haçiyóre endilla górot dura di baade ehónor thaimor mazé ódode dhahañti ókkole dhahañt goríbolla bóliyóre maincá ókkol goródde dahá zar bóliyóre yó hoiyé. Endilla kissú Ruáingga ókkolore dóri dóri loizai baade dhahañt ókkolottún endilla átiyari dhahañt ókkole thiañ ókkol usúl gorér bóliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé Bangladec Kosbazar Teknafot asé de Alihali hoóde kemp enanot Ruáingga sair zonottún 7 lak thiañ dóri magonor zoriya di no fare de hótolla bóliyóre APBn fulicor torofóttun tarare zaiyóre sóoli loiyé bóliyóre yó hoiyé. Endilla dhahañti ókkolor torofóttun beca muráilla zagat gólaiyóre de hótolla bóliyóre APBn fulicor torofóttun zaiyóre tarare basai loiyóre ehónor thaimor mazé NGOr hóspitalor mazé bótti goijjé bóliyóre yó hoiyé. Endilla APBn fulicor torofóttun tarare wafes basai loi ainné de hótolla bóliyóre yó kempor maincé beca beci cúkuriya yó adai goijjé de yó asé. Endilla fuain sair zonore dóri loizanor zoriya tarár bafma ókkol ocánti accíl de enanor fúañti ena ehónor thaimor mazé Bangladecor hókumotor torofóttun tarare basai loi ainné de hótolla bóliyóre beca beci cúkuriya bóliyóre yó hoiyé. Enan óiye de Arakan Express News Report. 5 tarík Jun 2023or hálotor mazé Amyotha Nyi Asoya zennúa NUG asé, ibá loiyóre Amerika Kula Tamagar furan zimmadar loiyóre mocuwara goijjé de hálotor mazé cántir torof loiyóre decór mazé azadi aibólla bóliyóre dó NUG re saport goríbolla bóliyóre NUG re zimmadare hoiyé de yó asé. Endilla Master Kyaw Moe Ttu torofóttun endilla Amerikar Kula Tamagar zimmadarore hoiyé de ki hoilé ehónor thaimor mazé militarir torofóttun decór uore din bodin bumbari gorí aiyér de hótolla bóliyóre zoldittú zoldi decót cánti aiyónnan zoruri beci óiye bóli NUG r Amyotha Nyi Asoya Nangyankari Wonji ttu torofóttun hoiyé de yó asé. Militari hókumotor torofóttun añáre tínguri bade lotiyóre decóttar uore zulum gorédde hálotor mazé endilla 2 tarík Jun 2023or hálotor mazé militari hókumotor teram 32-283 teram lombor indine militari ókkole KNU bagi dhaliyóre beca beci maramari ónor zoriya dórmogor ókkol beca beci luksan óiyore aiccé de ér bútore Hindur fuza ókkol, endilla mosjid madrasa ókkol luksan óiyore aiccé bóliyóre yó hoiyé. Endilla dórmogor ókkol beca beci luksan óiyore aiccé de hótolla bóliyóre decóitta ókkolottú beca beci ocánti óiye bóliyóre yó hoiyé. Endilla militari torofóttun din bodin bumbari ókkol gorí aiyér de hótolla bóliyóre ehónor thaimor mazé beca beci perecanir samna gorá forer bóliyóre yó hoiyé. Enan óiye de DVB News, The Arakan Express News Report. ARM News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.